Ito yung tinatawag na lastiko. Lastiko. Yan ang tinatawag na double star. Star. Oh. Tapos balay na sa lasan. Ay. Tapos star. Double star. Turuan ko kayo paano gumawa ng double star. Double star. Ganyan. Dahan-dahan. Double star. Ay. Double star. Yan. Double star. Yan. Taras na. Saba. Christmas. Double star. Yeah. Pa. 1, 2. Oh, Christmas tree, Star. oh, Christmas Ayan. tree, you Ayan. stand in splendid beauty. Ayan. Oh, Christmas Double star. tree, oh, Christmas